Les larmes coulaient sur le visage d'Angel. Des émotions profondes remontaient à la surface. Il avait 3 ans. Son père venait de mourir dans un accident d'avion. Angel conservait sa photo dans sa chambre. Le soir, avant de s'endormir, il la mouillait de ses larmes. Il était plus jeune encore, un bébé. Il pleurait dans le noir, mais personne ne venait le consoler. Il s'endormait d'épuisement. Il avait quelques jours à peine, il avait faim. Il ouvrait la bouche pour téter le sein de sa mère. Une femme indifférente lui plantait entre les lèvres un biberon trop chaud. Il hurlait. Il venait de naître. Il découvrait le monde, prêt à s'émerveiller de tout. Un homme et une femme le regardaient en souriant. Ses parents. Lui aussi souriait, leur tendait les bras. Mais ses parents lui tournaient le dos, disparaissaient de sa vue. Il se retrouvait seul, abandonné. Il regrettait d'être venu sur cette terre. Ce monde manquait trop d'amour. Il aurait préféré remonter là-haut, dans les étoiles. Mais il était trop tard. Il était une étoile. Il errait dans le ciel, à la poursuite de son bonheur. Il rencontrait une grande planète bleue. Il s'approchait d'elle pour mieux la contempler. La planète était si belle qu'elle lui inspirait un vœu, un grand vœu d'étoile. Mais à peine avait-il formulé son vœu qu'il ressentait un grand choc suivi d'une douleur atroce. La petite étoile filante avait percuté la terre avec une violence telle que sa lumière s'était éteinte et qu'elle s'était crue morte. C'est alors qu'Angel entendit la voix intérieure de Tatanka. « Petite étoile, tu n'es pas morte en t'écrasant sur la terre. Tu l'as pénétrée. Tu l'as fécondée. Puis tu t'es endormi en elle, afin qu'elle te redonne naissance. Un grand chaman de ton pays a dit « Si le grain de blé ne tombe en terre et ne meurt, il reste seul. S'il meurt, il porte beaucoup de fruits. » La voix de Marie poursuivit « La mort n'est pas la mort, Angel, mais la véritable naissance. »